Hello, ala wai meng la ba. Dini ma ro di electronic circuit di ma ba we ne di resistor le ri ye ong dan bo ko no. Ong dan bo tu ye kilo ong dan bo ri ko 20 ko tin sat be ma be phit par de. A lo tino ye video le ko sait ba win sa le so yin song di lai ba ji shu be ja ba. Video tit tin tin nai ti ya aw le tino ye channel le ko subscribe lo be ga bo mit dai ya kha ba de. Da so yin tino si si le ko sa lai ya aw no. A lo di resistor ni ye ong dan bo ko twat me so lu shin bo no ni na ni shi ye bo no prathama ni ya ro di ma digital multimeter ko a thong pyu bi lo di ong dan bo ri ko sit se ni ne da di table ko bo no di resistor color coat table bo no tu ye a yang table sia ko chi bi lo twat ni so bi lo na ni shi ye bo no ai lo di ni ma ro jino ga na ni dalong ko pya pya me ma phit par de ai lo prathama u song ni le di ma resistor dalong yu lai mae bo no resistor dalong yu lai mae so yin tu ma ayang le ri ba win ne bo no di ma no ayang le ri ba win ne ayang le ri ba win ne so lo di ma shui ayang le ba de bo no ai phat chan ko ji ya ma mo hou ba u a do ai ba de phat chan ko ma ji ba ne di phat chan ko sa pi lo ji ma phit ba de di ma so lo shin di ma brown bo no anyu ayang le ye di ma black anai ayang le ye di ma yellow bo no awa yang le ye so pyo line tong line ong chi ma bo ai kaung ong chi pyo twat ma be phit par de a do yin song di kaung ko ma twat khin di kaung ye ong dan bo ko di resistor di multimeter ko a thong pyu pi lo di kaung ko ta cha tain chi lai ma bo no a do yin u song di kaung ye ong dan bo ma ti ya phit de a twat yin song di ma 20k ma tha chi ma bo no 20k ma tha chi ma so yin tu ye ong dan bo tat la ma la ta cha chi ma bo no ဒါဆိုရင်ဒီမှာမတက်ဘူးဒီမှာမတက်ဘူးလို့ပြရတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီကောင်းရဲ့အုံတံမိုးဟာဒီ 220k မှာထားတာထက်ပိုမြင့်တဲ့အတက်ဒီကောင်းကမတက်တာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီမှာ 200k မှာထားကြည့်မယ်နော် 200k မှာထားကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒီမှာသူ့ရဲ့အုံတံမိုးတက်လာပြီပေါ့နော်နာ 99k ပဲနော်ဒီမှာ 99k ဆိုပြီးတက်လာတယ်နော်အဲ့တော့ဒီကောင်ကိုအချက်တွက်ကြည့်မယ်ဒီကောင် 99k ဟုတ်လားမဟုတ်လားပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီမာဒီမီတာမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီကောင်ကသူက plus or minus ကသူကနည်းနည်းလေးကွာတယ်ပေါ့နော်အပေါ်များတာဖြစ်တယ်များများရင်များတယ်နည်းနည်းတယ်ဒီကောင်နည်းနည်းကွာဟတတ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီကိုဟောက်ကိုတွက်ကြည့်မယ်ပေါ့နော်ဒီကောင်ရဲ့အယောင်ကိုကြည့်ပြီးတော့ဒီကောင်ကိုဘလောက် resistor အုံးလဲဆိုတာကိုတွက်ကြည့်မယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့အရင်ဥဆုံးဒီမှာသူ့မှာကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာ brown ပေါ့နော်အညိုရောင်လေးပါတယ်ပေါ့နော်အညိုရောင်ဆိုတော့ဒီမှာသူ့ရဲ့ဇရာရှိပါတယ်နော်အဲ့တော့ဒီဇရာကိုမသိဘူးဆိုလို့ရှိရင်ကိုဟာကိုဒီ chrome မှာပေါ့နော်တွားပြီးတော့ဒီတွားပြီး Google မှာခောက်ကြည့်ပြီးတော့ဒီဒီ table ဇရာကိုယူထားလို့လည်းရပါတယ်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်လည်းဒီ video မှာပါတဲ့အတိုင်းဒီဇရာလေးကိုဒီကျွန်တော်ဆွဲထားတယ်ပေါ့နော်ဒီတိုင်းလေးဆွဲပြီးတော့ကူးထားမယ်ဆိုရင်လည်းရတယ်ပေါ့နော်ဒီကောင်ပူးထားမယ်ဆိုရင်အသုံးဝင်ပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီမှာခုနကတုန်းကဒီမှာအယောင်ကြည့်မယ်နော်ဒါဆိုရင်ပထမဦးဆုံးအယောင်ဒါကဒုတိယအယောင်ဒါကသူ့ကိုမာတီဘယ်လာဖြစ်တဲ့အတွက်မြောက်ကမှာပေါ့နော်မြောက်ပြီးတော့ဒီကောင်ဒီမှာသူ့ရဲ့တတိယအယောင်လည်းမြောက်ကမှာပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီမှာအရင်ဦးဆုံးသူရဲ့ပထမဦးဆုံးအယောင်ကိုကြည့်ပါမယ်เนาะအဲ့တော့ဒီမှာဒီဘက် line လေးကိုမကြည့်ဘူးเนาะဒီဘက် line လေးကိုမကြည့်ဘူးဒီမှာဒီကောင်ကိုမကြည့်ဘူးเนาะဒီရဲ့ဘိုးရောင်လေးရွှေရောင်လေးပါတဲ့နေရာကိုမကြည့်ဘူးဒီဘက်ကနေစကြည့်မယ်เนาะအဲ့တော့ဒီဘက်မှာဆိုလို့ရှိရင် brown ပေါ့เนาะအညိုရောင်ဆိုတော့အညိုရောင်ကိုဒီမှာရှာလိုက်မယ်ပထမဦးဆုံး line ဖြစ်တဲ့အတွက်ပထမဦးဆုံး line မှာရှာမယ်ပေါ့เนาะပထမဦးဆုံး line မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာ brown ပေါ့เนาะအညိုရောင်က number 1 ဆိုတော့ဒီမှာသူ့ကို1လို့ချရေးလိုက်မယ်အဲ့ပြီးသွားပြီဆိုရင်ဒီမှာနော်ဒုတိယ line ပေါ့နော်ဒီမှာ black ပေါ့နော်အနက်ရောင်အနက်ရောင်ဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီမှာဒုတိယ line ကိုကြည့်မယ်ပေါ့နော်ဒုတိယ line မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒီမှာ1ပဲနော်အော်မဟုတ် black ဆိုတော့ black ဆိုတော့0ပေါ့နော်ဒီမှာ black အနီးအနက်ရောင်ဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီမှာ0ဆိုတော့နောက်မှာ3ညာတစ်လုံးကတ်လိုက်မယ်ပေါ့နော်ပြီးပြီဆိုရင်လည်းဒီမှာအဝါရောင်လေးပေါ့နော်တတိယ line ကိုကြည့်မယ်တတိယ line မှာဒီမှာအဝါရောင်လေးဖြစ်တဲ့အတွက်အဝါရောင်ဆိုတော့ဒီမှာအဝါရောင်ကတတိယ line ရဲ့ဟုတ်လို့နော် test line test line မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာ10 kilo ohm ပေါ့နော် 10 kilo ohm ကိုသူ့ကိုမြောက်ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တန်တုသက်ပါက4ပေါ့နော်တန်တုသက်ပါက4 ohm နဲ့ညီရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့
kanggo nyaw dan duduk bawah, oh bono dasuin dan duduk bawah, fire me bono, dasuin dan duduk bawah fire me, so di kanggo yang biru, daga ongda bono, daga ongda mubaya lah ba, ongda mubaya tapi dia di kanggo kilo ongjau me bono, kilo ongjau me solusinya. Tandu de bawa faiga di ma pane ni mia te yakine ni mia no tandu de bawa faiga te yakine ni mia ra phi de atwa di kaung ga te yakine ba no tandu de bawa fai so lu shin di ma te yakine phi de atwa di ma te yakine bo no a lo di kaung le yu ya bi no da so yin naw de de long go twa chi no di ma naw de long yu lai bi no Tasuhin pertama uzung lain ga di kongga brown mono new yang li brown tu dia lain ga anna tu dia lain le anna be no ado pertama uzung lain ga brown pi de dua di kongga one mono tu dia lain ga di ma black pi de dua zero mono tu dia lain ga le black pi de dua di ma one on le miao gam no di ma dulu ciba no tu dia lain ga black pi de dua di ma zero tetapi lainnya di mana induden bawa wang on pi dari dua wang ni miao mana zero miao wang mana ayo tersei miao tersei pi tipi dari dua di kongga tangan meja pada no tangan meja no di kongga kilo oh mana kaga dia kilo ni ada ayo ngoliya solution di kong ku mari mida ne tshe san ji bo no tan on phit de twa di kong hou la mho la tshe san ji solution di ma no tan on ya ba no tan on ma no no tan on a tan wai fu o so di kong ka ati ja yi lo mo thaw bo no a do naw de long ko yu ji lai ba Maka solusi ini di kongga lau kongle tiang cime. Amat dah lah, amat dah bunuh. Tahu ini, dan ini tak suci lah. Di kongle dah lah, amat dah bu. Tahu ini, di mana haji lah. Tahu ini, di mana 5.5k, no? 5.5k sudah dah lah, no? Ada di kongga di share dua cime. Hello. Di mana so ini, kena kah ada ni dia macam gym ni, bukan? Tadi so ini pertama uzung lain ni kah di mana senyap, tuti yang lain ya, di mana senyap biar blue, bukan? Abi ayam ni, no? Abi ayam ni tadi yang lain ya, di mana? Enak bukan? Ni bukan? Berapa bukan? Berapa ni yang ni, di mana? Di mana di sini yang di pada bagu kecil tu, di bagu banyak macam apa, tu. Pertama ujung lain kan, di mana green mana, sini yang pilih tu, sini yang apa, sini yang yang pertama ujung lain macam apa, tu. Sini yang pertama ujung lain kan, di mana number five, tu. Number five tu, di mana five lagi macam, biar di mana tu dia lain kan, di mana blue, tu. Apa yang ni, apa yang suruh, apa yang ni. Dia lain pi dek dua, cuma dia lain mana? Apa yang pi dek dua? Cuma nama siapa, no? Terus lo tuh nama cakap me, ini mia, no? Tadi yang lain uji me, tadi yang lain mana? Cuma ni yang ni, no? Ni yang tu lo, cuma saya uji, saya ye tadi yang lain pi dek dua, cuma saya uneh mia mana, no? Saya uneh mia mana solo, dua, ngaco. Tung nalung ya, aduh, di kanggo kilo ohm ni piang mana solusi? Di kanggo 1 kilo ohm mah, tung di tandu dah bawa teri si, di dalam dua, di kanggo tandu dah bawa teri ni sama solusi, di kanggo 5.6 kilo ohm, ha? Tung ohm ni sama pun, ha? Di kanggo 1 kilo ohm mah, tung ohm si, di dalam dua, tung ohm ni sama solusi, di kanggo. Ada sama cak, ki yang mana? Lalu kena garong tiara ga 5.5k sudah dijer deh mana? Kami dijai lo mahu. Lalu mantul saja dia, ha? Mana?
29 ke itu ya, bro. Jangan lupa, ini dia di bawah, tadi di mana? Jangan lupa, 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 di mana? Jangan lup